Urhulumente wephondo lasePhuma Koloni ephelekwa ngabaphathiswa beCOGTA, isebe lokuhlaliswa kuluntu, uhambele kumasipala ombaxa weNelson Mandela Bay othwaxwe kwanobomi zizikhukhula, ukanti bathe kratya kwiwaka abantu abafudisiweyo kulo masipala. Umphathiswa weCOGTA uThembi Nkadimeng uchaze iphondo leMpuma Koloni njengelijongene nemeko yentlekele emva kokuhlolwa kumonakalo odalwe zizikhukhula kweli phondo ukusukela kwimpelaveki egqithileyo. Siyaxoxisana ne-ofisi elikhulu likaPresident ukuthembisa okukhulu ukuthi uzokwazi ukuza ngapha ngoLwesihlanu ezobonisana nathi. Ubonile ku-team yethu iphelele cishe yonke. Uminister we-Human Settlement, uMinister Kubayi, uMinister we-Transport uChikunga, ama-MECs ahlukahlukene abhekene nezindaba ze-disaster. Kananjalo inkulu baphathiswa yeli phondo uMnumzana Oscar Mabuyane uyamkele imigudu yokuncedisa kule meko nezikuhlinzekwa yi-ofisi kazwelonke. Sinentlekele apha ephondweni ikhona kakhulu apha eNelson Mandela but nakwezinye district njengoba sivile koBuffalo City, oWar Tambo, Jo'qabi, Cape naseChristiani, Sarah Baartman ifikile phaya ngesebe lentlekele. Siyayazi basinamakhaya athe aphulukana nabantu bawo, sifuna udlulisa amazwi ovelwano kulo makhaya. Ngelixa ingamakhulu wabantu abahlala kwiindawo zogobityholo ezisecicini lokuchaphazeleka bafuduswe kwiiholo zoluntu nasezicaweni zasekuhlaleni. Isebe lokuhlaliswa koluntu lenze amatile-tile ukuzamela amaxhobo iindawo zokuhlala. Dungusipha Khema, kwiindaba zethu eGqeberha.